ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Tinakaw mo't ti awanan puso dagiti sabunganay may kapitan. Ha? Ay, imbagpay ang saging ta may puso. Ngamday tangag tatakaw kat walang puso. Sino kit di ati dugti ima na nga galalatan iti dinamot mula. Ay, aguray ka maray. Ado ka di ti sabunganay at tinakaw da. Sa nga pulo apoon ti inalada ti sabunganay na kapitan. Uray ko ma, no inyuray daan na ranaak sakbay ngay nalada. Ay, day tangaro ti madi nga aramid da. Sayang ti saba. Ay, alain daki din ti sabunganay na. Ay, day tangaro, kapitan. Doble perhuisyo tinaramid tinagaramay. Manula ang asapan tinakaruar. Pinotad dan ti sabunganay na. Kwarog, ado matilakom asa punganay. Ginatang ko deta iti baryaw. Gatangem mat, eritil mo dito ilay. O sige, awan nga minin ti ilakok kahit. Gatangak amin day talakom. Manghigak tumanay no adda magatang ko sa bunganay. Sige, Chief Kwarog. No anya ti maalam ije baryo ang mabalin nga ilako dito ilay. Iyag mo, tagatangak. Pati ka dirabaw, kaya't mo agatangain. Ay, wala. Mabalin pa'y, pati prutas. Wow! Ariglataw. Mga halak nga rin itagdudu mga ilakok dito pistaw. Wala. Tadamat tricycle mo. Uray pa'y sapaam ngayag. Tamasapsapa akmat dito pwestok. Agi-display akpay ngamin kadagiti magatang ko at agilako. Kaditin luto yung ama si Dantay. Ay, Jack pa'y nakaluto, Kwarog. Ay, Jack pa'y nakasarak no anya ti dengdengag. At din sangpit ko ako ko, Dantay. Lawakan nyo iti bukal ti lubyas. Lay, imbagman, ta nakalagip ka agim matang iti kukod. Kasanukat panay bulbulong mati ilut-luto yaw. Makaumamat nga ninain. Ay, apay ako na mamakauma. Imbakit di tabulbulong. Awan maitid na sakit. Agkapsutak met no kanayon na bulbulong ti sidak. Agsapul met ti bagik iti naimas ama sida. Kaadwan na anaimas. Iso met ti mangted iti sakit. Ay madimot ti kanayon na karnay. Misumet nga ro ti birukan ti bagay, antay. Paslakla na laylay asabaw. No kanayon abulong ti sidak. Saan tayo matakal tayo nga mangan iti bulbulaw? Apay, ada nakitam an na high blood, wano nagrayo maakaldeng. Bulbulong, tikan kanan dagijay, Kwarog. Saan da amang mangan iti karne? Madinsamot titimpla timud mo ita, Maray. Kasanaw kat idi na minsan, tinakaw dati sa bunganay may. Idi na panak ijay ayan ti katarungan may. Awanin ti bunga na kat jakpay mo't nagpuraws. Nay, asino nga'y tinagpuraws, Maray? Day tangarod ka kukumaray. No asino ati dugti ima ng agalalatan iti dinamumula. Ay, naglokon ngay no asino day tanga awanan baen. Nayanaksa ngawan babain na. Kasano nga taamaduktalan no asinaw? Ay, masapul nga agrundaman ng dakwarog no kasta. Masurunak magnumaminsan kadagita atanaw. Sa dala aggunay no addan natakaw. Pagrunda man dakwarog. Ay, masursurunan ni Marituyang. Tanamin anatakawan itimula. Apay, adaman na natakaw amula da? Ay, tarong kanumanan tinatakaw. Ede, sa bunganay. Ay, unay mo tin. Sino nga taday nga awanan heart? Isungarod apagrunda dagiti tanod. Sapay kanayon ang masapa nga agpasada ni Kwarog. Kahit bye-bye am kadilatan nga agtultuloy dagiti agkatakaw. Ay sige ta, ibagak nga agrundada inton rabi
Ay nakitam ka din ni Kwaraw, John. Sigurado nga dayjay ili dayjay kap. Na, apay, ada ka di masapa nga agpailay. Di, apay, nagsapa, anagudong. Binigat mo ta kasi kap. Yay. Kanayon na masapa. Yan nga tati ka na yun na apapanan, ijay ilay, anasapsapa. Saan yung amaw kap? Saan? Iti amukit agpaspasada. Ngam, imposiblay. Asino kumati ka na yun amasapa nga agudaw. Ne, win nga paiso niya. Adda ka di masapa, ama pa ni Jay Ilay? Iso nga ron mas daaw ha. Itay laeng anasangok tinapan ijay kakawayanan may, Kapitan. Awan meten tirabong na. Inaladamot taon. Manin? Apay kayat daka atakawan, Maray. Ay, suki daka kaditi agtatakaw? Gapo siguro at awan ni Badong ka. Numadama siguro ti panaglutaw. Iranada mo taon ti mapan agtakaw kadagiti mula may. Ay, ano ba yan? Magpupungtot na ako sa mga agtatakaw. Ay, ibagamutin na kadagiti tanod nga agrundada, Kapitan. Ay, no adda ko man ni Badong Maw. Iso kumati kaduak nga agrunda? No, dalakit din ni Badong Kaw. Di na ipalubos ang matakaw dagiti mula kan rabong may. Ay, kwa Maray. Ay, kaano aya sumangpet ni Pari Badong? Di na ka masiguradaw no kaanaw, Kapitan. Nay, adda ka matan, Jay. Birukan na ka ni Kapitan. Imay dito'y paradaan ngam nasapa kang awan. Abay ka now, anya ti masapul ni Uncle Kanyak. Di na matimbaga, Chip. Mas daw na apay kanayong kano masapa ka nga agudaw. Agpaspasada nga raw. Awang kanumot ti masapa ama pa ni Jay Ili iti binigat. Apay, bambantayan namin at tao masapa amapan. Sa bagay. Sige, mapanak iti balay da Uncle. Mga nun nakaluton niyan tibanang. Inak manin makipangan ni Jay. Imbag ta simangpet kan kaanakan. Darasam tagtugaw ta ada pagsaritaan ta. Mabit lang, Uncle. Inak pa itad kinianti da ito'y papaitan nga iluto na. Ha? Papaitan ko na. Nagmayatan nga. Uray may sa tikwarog akaanakak. No kanayon nga agisang pet iti papaitan. Sus nga minti paborita, Mangkay. Paborito ta adwa ko naman. Isumatipod no? Angam ni Antay. Kasurun na no kanayawn. Amangan kanumanen no agrayuma ka. Bayam day ta rayo-rayuma dita. Makasidsidak nga ron. Kakaiso na asarap-sarap. Mabit lang nga raw. Taipan ko iti kusina da ito'y papaitan. Sige. Darasa ba? Ta agsubli ka daga. Anya manunday takwarog. Ada manon insangpet mo. Pinapaitan Antay. Makasidsida ka nun ni Uncle. Inton kwan. Ibaga naman ang nasakit ti saka na. Iluto yawn. Tadda ka no pagsaritaan mi kini Uncle. Anya day ta pagsaritaan niyaw. Binirok na ka no ngamin iti paradaan kat awanak. Amukon. Amangan no maipapan iti mataktakaw amula ni Marituyang. Mula ni Nana Tuyang kunayo, Antay? Wen, agririri ni Nanam Atuyang. Takanayon kano amatakaw timula na. Amo na ka day, no asino timang taktakaw, Antay? Dayta, ti pagsaritaan nyo kan ni Uncle Mo. Uncle, anya ka diti ko na mapagsaritaan ta. Payakas lamadandanagan ka. Ada parikot, nuan niya ti pagsaritaan ta, Uncle. Agrunda kay manmanen. Idauluam dagiti kakadwam. Agrunda kami manan, Uncle. Una, tiliwan min no asino man ti awanan bain. Uludak nga iparang kada kayo ti agtatakaw, Uncle. Nasaya at atap no maminggan no asino man ti agtatakaw. Anya nga min ayat ti tinakaw da, Uncle. Dagiti kanumula ken rabaw. Intun kwan. Dagiti daduma pay anat natang.
Isinak to pa iti lapayag ti akin aramid iti dayta. Ay, delikado nga rod tatakaw no kasta ti aramidan niya. Tapno agnaka ba? Yay! Maray, adda ka di manen natakaw, amulab? Ay, jakpay na pan ijay bangkag, Maray, taglaladuta. Amangan mo't no agurigor kan, Maray. Kasla-kastan sa nga road, Maray. Iso nga imayak, tagumaatangak kumaiti agas para gurigaw. Sapay agmay-may sa ka, ija balayaw. Ay, huwag nga ron, Maray. Di mo ngaminan sumangput ni Badungkaw. Sumangput tulak ta, Ay, kastoy gayam tag may sa. Imbag tasaan ka amasikuran ngagmay sa, marikwanang. Ay, narwam akon. Narwam kayo ngamin nga dakadwayo iji balayaw. Maikawa kayo no awanda. No, adda kasta apapananda. Ay, wensa nga agpaisaw. No anya tinakairwamam. Sa pulam no kwa. Awan kadit na salamaan nyo nga agtataka. Awan mo tangkail. Ang mga no nagkapumot iti sa bale a barangay ti may nagtakaw. Ay, sapay aggurigor ni Marit Uyang. Awan agbantay iti mula da. Ay, kaasi nga ron no kasta. Saan nga ta maasi ti tao anang takaw iti mula da? Agsakit pa yan ni Marituyang. Agsakit ni Nanatuyang? Wen, kwarog. Kasi may, amangan no gapo iti iliw na kan ni Pari Badong. Kan danag na, gapo iti natakaw, amula na. Agsakit nga ta? Gapo ta natakaw ti mula na, antay? Apay kit din asaan, kwarog. No nasakit tinakam na, kat saan anakaturturog, may sadayta agapo nga agsakit. Isu nga ta tinagsakitan na. Ti pan nakatakaw ti mula na, antay? Di tay amo, kwarog, ngam adda posibilidad na. Kas naku nakitayan, no saan na nakaturturog, gapu iti pan nakatakaw dagiti mula na, awan papanan na, no di agsakit. Chip, saan ka mata na sa pari mo rita? Ha? Ay, awan nga mintay. Anya ti awan? Awan pa sa hiros ka. Apay nga rod analiday ka nga eh. Saan ka mo't asigod akasta? Ha? Ay, saan mat? Adala pampanunutak. Anya ka diti pampanunutam, Chip? Ibinglay mo mo't tabarang makatulong ak no anyaman day ta. Para kanyak lang day tao eh. Sulbarak asisyak. Nay, kasla nadagsan nga minunay ti parikot mo. Madlaw analiday ka. Nabastad ka di, Chip? Kasano kumamabastudak? Kadyak mo't nagar-aramain. Inta nga ro din uminom. Tapno mailiwliwag mo ti parikot mo, Chip. Masapul nga agpasadaak. Tapno masulbar ti parikot ka. Ha? Di ka maawatan, Chip. Itaman pa'y akasta ka. Nagkarigat mo't gayam ti kunada asidir ti konsensyan, tay. Apay aya, kwarog. Adda aya pakasidiran ti konsensyam. Idi mbagayo ang masakit ni Nanatuyang kapo iti pan nakatakaw ti mula na. Makonsensyak matain. Apay, sika ka di tinagkakaw. Wanantay. Inlaklako ka dyan ilay. Naaramid mo dayta, kwarog. Wanantay. Nga magbababawi ak itano apay nga inaramid ka. Ala, ingkaagkid daw iti pamakawan ka ni Marituyang. Wanantay, nga minak pa'y gumatang iti agas kan tinapay nga itid ko kenkwana. Kan bayadak matendag iti tinaktakaw ka. Umayak man nana. Umunag kalatan, kwarog. Madi nga mintibag ek. Ay. Anya-aya ti maipaay kukun ka, kwarog. Ay, umayak ko madumawat iti pamakawan. Pangasim ta pakawanan nak, nana. Nay,
Awan mo't basol mo kanya kwarog. Anya nga iti ikidawam iti pamakawan. Sakti ng takaw kadag iti mulay yaw. Ang itad ko kan ka tinaglakwak. Masidir nga minti konsensyak. Naaramid mo dayta kwaraw. Una na. Hanggang nakaamirisak. Ay, ang tagayam ginatang ko nga agas kan tinapay. At kape-kapay. Kalpasan na. Agtumar ka. Ay, agyamanak no inggatangan nak iti agas kan tinapay kwaraw. Malaminak nga main amapan iti tersina. Ay, wan gayam. Napakawan kan. Tamakita kat napasnek ka mo iti panagbabawe. Ay na, agyaman ako na inana. Ikaray, saan na maulait. Kanayon ka nga umay sarungkaran. Kabayatan nga awan ni tata ba daw. Umay ka ikan iti tinapay. Agyamanak, ta umay nagsarungkaran. Ay, nagrigat yung may isang agsakit. Makunak anasaya at ipanagpuspusom kwaraw. Taimbagam ti inaramid mau, asi ka tinagtakaw ka dagiti mulak. Hindi imbaga niyan ti masakit ka. Nakonsensyak matain. Iso asuray na natuyan. Nasaya at tinaramid mo, kwarog. Inaklon mo, tibasol mo. Amin atao kat agbasol ken agkamali. Ngam no agbabawi ken agbaliw, nasaysayaan. Ala sigay! Didon tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapoy asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.